Дженена ли говорите на шукар, kada ne само мануш делато лафи. Kada не само мануш обекинела тој дека не сави бутика за вршинето. Мануш локјола. Ама десинела пенесаве X причине има два мануша да ја бутина за вршингала. Ем природа е манушесери таните джалта старел дале манушетари гушем те вакерире се туманге лафи дингјан. Туманге обекингјан, а ми упротуте па кјанделju. Тенена, а кава обекива манушесеро, наштити успорединолпе е дале со Аллах е да нешто обекинела. Касе. Аменке. О Аллахи субхане ва та'ала лафи дела. О Аллахи субхане ва та'ала обекинела е народосе, е манушенге, кола сопакјана ко Аллахи, кола сопакјана ко лесере пејкамберија, дека ковен ко дженнети, ем ко уживине нодари. Лејња, павче, рахатлыко, ладовине, лафи дела е верникоке. Дова ко Аллах. А кава уметите остановнико, тереđenete sere bavče. Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah esra rahatlıko, Allah esra bereketu olu prutumende, inshallah tovel upromen. Hamde Allah esra subhanahu wa ta'ala baš svako lesro blagodati, salavati. Salavatem selama mare magle peygamberes, mare magle habibese, mare magle resulese Muhammedese sallallahu aleyhi ve sellem. Dua eko Allah. Tekerala men stanovnike taro cennet. Dua eko Allahi. Terakela men taro cehennem. Dua eko Allahi subhanehu wa ta'ala avdusutno uruç, avdusutno postiso kergan. Amaro ibadet. O Allahi te udvostručinile. Ако и намине се вепи, нека сири Бог, нека сири жет те чинава, дова е ко Аллахи, амарида Бог, амарида жет, иншалла ко судно диве, ко тердиба каршо Аллахи субхана ва таала, а два диве те чинави. Аллахуме амин. А две која ки не витема, која ки рендој лафита ро дженнет. Кад дружинамен кон некувор наредна дерсе со вена палоредот е запознајна сојтен од ова дженнет, касета на обекимеј од ова дженнет, сој сјамен ко дженнет. Ка пробина те објаснала јарса со објаснингелја менге улема, сар со објаснингелја менге Аллахи ко Кур'ани, сар со објаснингелја менге Ресули саллаллаху алейхи ве селем ко лесер хадисија. Дихер, ако стареја кана класичну литература када вакерај сој дженнет увек каракен кој не се преводе дека дженнета но бавче. Меѓутим, ако спомненаја бавче на мисленајки класично бавче кој ја мен джанелата ромаре дворија, него напротив сасока шуна кој као наредна дерсија, наштиту спорединален апсолутно е дале со амини семенки дојне. Ако Аллах и вакерела обекимејту менге лејна ко дженнет, апсолутно насминајте чива мари годи дека дета ни лен која мен со джанајала мен дуњалачко. Напротив, када вакери лејна таро авгин, таро тут, амаро разума која нашите халјоле, нашите сватинеле. Еме дале се употребинава два увеки дефиницијата таро имаме Ал-Куртуби, када вакерела и дефиниција баш од дженнет, тано нешто со јак надикла. Кан на шунѓа, а калби наштите родел нешто, кова разум нашите халјо. Ова е бушужи дефиниција. Ем почесто од дека дефиниција користенавала, за да
те објасина или та најманушенге дека да вас суетано адари сар награда дека тано неуспоредливо тарат вас со амена абдиви сјемелеки дујнаја. Пазина, кавакеро Ресуле алейхи селам насилнико. Кувела не саве Аллахе селе робо, себе по Аллахи кувела лекам шикоја. Ади адук, адварат, адалла сва со трпингета рокам шико себе по Аллахи, о Аллахи обекинела савке мануше се дженнети, пазин, обекинела се дженнети, кова на неуспоредливо цело не дуњаја. Сасо и упри дуњаја, сасо и тели дуњаја. На неуспоредливо тано. Само со хаља јекам шико. Само со мухлеа свин. Само со тавдин јахарат се випи Аллахи субхана ва таала. Амен авдивека дружина мен, откако верник ја те региона ко судно диве. На Динам, кола мене са осеријади, котека објаснена комплетно патешествие е душакоро, хулиба ко мануша, о прожива, о тердиба ко хашер, о кам, о гјунаја, парипа, сиратл чуприја, слично. Меѓутим, кој абдусутно насихати, објаснена само о верник ја сат региона ко судно диве. Забележено пеко веродостојна предајата ро Ресуле алейхиссалам дека вакерја дека о верник е каде катергиовен ко судно диве, а катергиовен бут, значи времеско бут, нека се коладава, дека кародента ро пејкамбери алейхиссалам те правил пе ударае дженетесир. Пазна. О верник е ко судно диве катергион бут, кароден таро пејкамбери те правил пе удара таро дженет. Значи, откако ка судини пеленке, на не одма кој бе ко дженет. Него требела им валяни некој те правеленге удара. Пазин, кој интересно хадиси. Пренесенила пе дека он народо каđал ко Адеми алейхиссалам са најпоредер пејкамбери, сар дат дека ле уметесиро. Каđано мануша о вернике ко Адеми алейхиссалам кавакеренен се Адем, џа правиме ги ударата ро дженнет. О Адеми алейхиссалам кавакеренен зародена мандар, мете прававто ми го ударата ро дженнет, па се вепи миро гјунај туменен фордимета ро дженнет. Џан вакери која вер пејкамбери. Ки предаја забележила пе дека каđан ко мајко сао пејкамбери е капирен, свако кавакерен на неа да ја мири бути. Џан ко вакери која вер пејкамбери. Садок навена ко Ресули салаллаху алейхи ве селем Мухаммед алейхиссалам. Када ка обратинем пе Мухаммед алейхиссалам елафен са кера ја Расулуллах, права ме ги ударата ро дженнет, кавакерал, а дијајта ни вакери мири бути. Пазена кана. Забележила пеко преда дека Ресуле алейхиссалам џала кударата ро дженнет, када дари тергиона вакери стражари, таро мелајке. Ресуле алейхиссалам обратинела пеленге лафенсар правен манге ударата ро дженнет. Аллах кавакерен, а кој нјан ту? Ресуле алейхиссалам кавакери, ана Ахмед. Менјомо Ахмед, менјомо Мухаммед. Аллах кавакерен, чачутне се аменгетано забранимете права, ка се бил удара, освен вакери токе. Ресуле алейхиссалам тано прво мануш, кога му кела поступко, по корако, деко вакери ко дженнет. Шунела кава, излагајне, Абу Бакр. Шунела ле сар објаснело пејкамбери алейхиссалам сахабенги. Абу Бакр вакерала, ја Мухаммед. Ја Расулуллах, соби мангавајне вакери, туавајне вакери джитуте. Ресуле алейхиссалам миринела по шеро,
И вакирала, оја Ебу Бекр, тујан вакири, онма вакири джемат. Ема кој аргументи дека, прво, со којела код дженети, со мукела по корако, по чекори, тано Мухамед салаллаху алейхи ве селем, а одма пало лесетано Ебу Бекр радијаллаху ан. И си слично предаја, кој те вакирала Мухамед алейхи селам, о Ебу Бекр, а пало Ебу Бекр вакири, а вела вакири ек джувли. Која мукела вакири, исто вакири пало Ебу Бекр есро корако. Кера пушлела, а кој нан ту вакири? Ојка вакири менју мале ја джувли која ки дујнаја на шалја вакири пероме. Мири максамен вакири. Мераклен вакири јетими. Субханаллах, ја Раб. Која тани награда е савке джувлингери, те кувен код дженнети, е Мухамеде алейхи селам, Ебу Бекр молатовен трито. Која кава благодати и ке джувляки. Вакири пе интересот онакава, овернике ке дека накен и сирател чупре, ка уламен време не со политикера, то бија се наив сирател чуприја, ке дека накен, ка терговен вакири, од дженетли вакири, кој ек мосто. Којтано машкар од дженети е мо джехенеми. Или пенџардо кој ислами сар мосто е хакосиро. Со се викинала пе мосто е хакосиро, се випи со се која дава тан, машкар од дженетите од джехенеми си мосто, која дава таните но викинала пе о мосто е хакосиро со се свако мануши силе право. Те родил по хако таро авер ковајле се кердо зулуми ке дојнај. Алама нуша кола керге неправда, кога чиге лафи упролека се, ховајбуне упролека сте, а кавајта нотан, кој те слободно и ситу право те родетиро хако. Особено ми ако бе макеравале мануша кола линги кердо сихарија, неправда, а тинги ки дојнаја, а канајта но танте родето хако, та родва со бичал јатике сихар, та родва со кој кергјатике сихар, ен плюс си ту право те родета родва джинни кова кергјатике зулуми, упротот. А квајта но тан. Вакири Расули алейхи селам која кава мостот како роден свако пиро хако, кој сар со требела или мангела те родил пиро хако, о Аллахи субхана ва таала која кава мосто, канел пе вакири и ек сиво бакро. Ема кава сиво бакро, кол вакири чендо. Ема кано становникија. Од дженетлие будка радујнем пе вакири. Будка радујнем пе. Сој чендо кава сиво бакро. Од джехенемлие, када кадикен кој вакири бутужна кава. Бутужна кава. Ка пиштинен, ка викинен тари туга. Со се. Вакеру Расули алейхи селам дека кава сиво бакројта но мериба. Емо мериба кавол представи месар сиво бакро. Ковака чинелпе. Од дженетлијата не радосна се вепи со се мериба на не. Емо лајта не вечито код дженет. А од джехенемлие ка овен тужна, ка цркинен, ка викинен, ка пиштинен со се, ако на не мериба, а два значено дека вечито ковен кијак ко джехенем. Аллахи те доракери. Вакири о Расули алейхи селам, откако како вело Расули алейхи селам прво ко дженнети, па Ебу Бекр, пали не се предаде дека кола ке джувли, забележено пе дека одма пало Расули алейхи селам кола лесер уммети. Лесер уммети. Када керела пе лафи уммети, а којтано општ поем, баро лави дан уммети.
Паѓарда вакена прво со каквотаро умети ка вакерен адвајтано мухаџерие тао енсарие. Кој танала мухаџерие тао енсарие? O muhađirije tano stanovnikija tari Meka, a ensarije tano stanovnikija tari Medina. Olajne čorore. Ola mukle umare kera sebe pekava dini. Gile ki tugina te živinen. Pa neko su muklada pekera na ineda kaj te živinul pa živinge avrila ko ulice. Živinge ko džamije živinge. Ема тару умети прво со каквил Аллах тану мухаџерие, то енсарие ко Аллах субханаху ва таала вакери дека Куран менјум задоволно мухаџериенцар, та менјум задоволно вакери енсариенцар. Аллах керге сабори, нашаге помаро имајне баша кава дини, емленгери наградатани те ковен прва тару умети ко дженнети. Палла даба вакери о Ресуле алейхи селам да се принесено ки Бухарија дека о Ресуле алейхи селам вакерија откако каковен вакери о мухаџеријета и о енсарие каковен вакери ке предај вакери ефтавареш 1000 мануша бизо рачуни каковен. Ки дујто предај вакери дека на не ефтавареш 1000 него Аллах не ефташел 1000 мануша со каковен вакери ко дженети, ама каковен бизо есапи. Бизо те судини пе оленке. А ке да каковен ко дженети. Ковен е светла муја. Ка светинен са со светинела о масе кој месечина. Вакери о Ресуле алейхи селам дека Аква хадиса вела Ресуле салесам ко мирач. Дека ефтавареш 1000 мануша каковен ко дженети бизо есапи, бизо те судини пеленге. Им када шунгяо Ресуле алейхи салам за молинге Аллахе субханаху ва таала те баракерал па вакирја свако 1000 мануш и силе право те влечинал панда ефтавареш 1000 манушен. Кислично верзија Аракхола ко термизе Аракхола вакерила дека ефтавареш 1000 мануша каковен ко дженети бизо есапи. Свако 1000 мануши силе право те влечинал панда ефтавареш 1000 манушен ем плюс вакери панда 3 шаке мануша таре Аллахе сере шаке. Пази накана Када вакерава Аллахе сере шаке, значи дека Аллахи силе шаке, ама насминајате кера куфр или шикту споредина дека Аллахите и силе шаке сарамаре. На. Амен верујнаe пакјај дека Аллахи силе шаке пре сарсо обекиме, сарсото на објасниме, или вакердо ко Куране, ама насминајате успорединале аменцар. Када вакераја пре коленица, под коленица, васта, шунела, дикела, апсолутно насминајето спорединале манушеја. Тега не кераја ширк. А со вакери Аллахи ко Курани, ем никој на не слично е Аллахе. Далес верујнај дека е силе шаке, ама саве Аллахи нешо карчанал. Или највеки тема, значи кувено мухаџери енсарие, кувена ефтавареш 1000 мануша бизо есапи. Интересното но кога када кала мануша каджан ударата ро дженети, ем када кава кери пеленге амен куваја ко дженети куваја о стражарија. Таро дженети вакена на кава кери осудно диве. Ола кава керен не амена јамене вакери ко судно диве вакери. Амена јамене вакери те судини пе аменге. Амен куваја вакери ко дженети вакери бизо есапи. Вакери сокер јам вакери. Знаете кој вакери бизо есапи? Амен ки дујнаја о мачи не аменге вакери ки мен. Керала пе лафета ро шехидија керала пе. Лафи. Дека ковена бизо есапи. Забележине Ресуле алейхи салам дека
вакири покажињапе манге вакири народо ко судно диве. Дикум вакири пейкамбери ако овај неле вакири панч следбеники. И не пейкамбери вакири ко ти неле вакири 10 следбеники. Ама и не да пейкамбери ко овај неле јек следбенико. А и не да пейкамбери ко те најнелен да следбеники. Вакири дикум после je grupa vakiri manusha emo bratinama ko Jibril alayhi salam vakiri ya Jibril akavalita miru umeti vakiri na vakiri Muhammad. Dik vakiri pupre. Kada dikrum vakiri ogromno broj taro manusha vakiri. Vakiri raduin kerjuma дека баро број vakiri тано миро vakiri умети кога vakiri ко дженнети. Амен ко претходно спомнењам дека и сијамен дека ја предава кела екваштаро дженнети кол вакири умети таро Расули алейхи салам. Егва кела третина, егва кела четвртина, ама битно сето дека о побаро број таро становнике дженетесире коен вакири умети таро Мухамед салаллаху алейхи ва салам. Кера керела пелафи таро кала мануша наштите спомнинопе дека осесо коло Расули алейхи салам, коло Абу Бакр, коло кеа джули која нашал ја пе Роме, ке дујна ракајети мен, којна ефтава решилјаре мануша, којна ко дженети, којна бизо есапи, наштијате нас спомнилопе дека Пало кала ефтава решилјаре мануша, дека онма којна ко дженети човаре мануша. Умети, ама кера керела пелафи таро умети, керела пелафи прво куфено очоаре, па после барвале. Вакиро Расуле алейхи салам кек преда дека очороро муслимани, како саран на берш, посигате, попрво за разлика таро барвало муслимани. А кјавер преда ја, тер јола дека паншел берши разлика таро прво чороро, емтаро барвало муслимани. Добра кана, када четина јате пена добро, јек хадиси вакерла меге саранда берш, дуито хадиси вакерла меге панша берш. Ика нормално е семен мануша колака вакирен, ако е едно контрадикторно. Значи кари саранда, кари паншал, значи на неј бути само и нулата грешино пе него, ако ете не бари разлика. О имам Куртуби, о имам Ибн Кесир објаснена кава. Ем вакерена дека и разлика и тано. О прво чороро сука кувел ко дженети, пазен на кава. О прво чороро сука кувел ко дженети. Емо последно барвало сука кувел ко дженети, разлика и пашал беш. Значи, прво чороро ем последно барвало. И разлика и паншал беш. Ама таро последно чороро, субханаллах. А прво барвало и разликата но саранда беш. Ла хауле вала куввета илла билла. Дерена мануша не со пути родена само махана. Дали се и семен хадисија, па и семен коментарија таро хадисија. Има мен ги тано и дужно само те пренесина, пошто мануша керге идждихати башакавадини, уложинге помари рат, уложинге помаро време, динге помаро састипа башакавадини, а мен ги авдето локо. Значи разликата ро саранден паншал бешкер лапе лафи, о прво чороро емо последно барвало, разлика и паншал беш. А саранда беше и разликата ро последно чороро, а прво барвало. Сепак, Аллахи субханаху ва таала најшукар джанела, ама екитано дефинитивно дека о чороре да не побаро број, тоест попрво како фен ко дженет, тоест ка накавене барвален ко дженнети, ка накавене ко дженнети. И семен бути кера Аллахи меѓутоа мислам дека завлетено доволно. Дова е ко Аллахи субханаху ва таала те керла ме саломниката ро дженнет. Кера Аллахи таро дженнет
ко самото шунива, ко самото вакериба мануш мангелате во со посети код дженнети. Ама дали се требало да кера шукар делија, имамо живото те даре баш аква дин. Довај ко Аллахи субхана ва таала за сврстинемен, довај ко Аллахи субхана ва таала километар билаче буќата ро харамија. Довај ко Аллахи субхана ва таала те керамен пушка него соњамен ирати, им те керамен пушка него соњама вдиве. Довај ко Аллахи субхана ва таала диламен само дова сојмен ги шукар, а те дура керамен таро свако билачи па кова канил штета менге, има маре кересе. Саби лестар, сакал вестар. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh.